Дзӕуджыхъӕуы Владикавказаг уынджы 42-ӕм хӕдзары цӕрджытӕ сты дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Сыгъдӕгдзинадыл кусгӕ рох нӕ кӕнынц рӕсугъд ӕрбацӕуӕнтыл дӕр ахъуыды кӕнын ӕмӕ сыл зӕрдиагӕй бакусын. Сӕ цӕрӕнуӕтты алфӕмблӕйттӕ сты ӕппыныдзух аив ӕмӕ хъӕзныг алыхуызон ахорӕнтӕй. Нӕ дарддӕр ӕрмӕг уымӕн ӕвдисӕн. Чтоб красиво было, чтоб мягко было для этого, чтобы покрасивее было, чтобы они росли хорошо для этого. Цориты Симӕйӕн ам бынӕттон цӕрджытӕ уӕлдай кад кӕнынц. Алы райсом дӕр фӕгӕпп кӕны ӕмӕ цы бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕры, уый кӕртыл зилынтӕ райдайы. Афтӕ 37 азы. Цӕры Владикавказаг уынджы. Дуар ныммӕрзы, дидинджытыл дон ныккӕны, алцӕмӕ дӕр бӕстон цӕстӕй ӕркӕсы. Ӕмӕ цӕуыннӕ, бахизӕнты цур цӕлхытӕй конд денджызы бабызтӕ, чысыл скульптурӕтӕ, ис ма дзы цад дӕр. Сӕумӕй рацӕун, ма фӕцийнӕ кӕнун, дуари рӕстӕ ниссӕрфун, дидингутӕ нипполивать кӕнун, ма мӕ бон уомӕй райдайуй сӕумӕй. Ам алцыдӕр сарӕзтой сӕхи къухтӕй, зӕрдӕргъӕвд ӕмӕ хӕлар сыхӕгтӕ, фыццаджыдӕр сывӕллӕттӕн. Фӕнды сӕ, цӕмӕй рӕзой рӕсугъд ӕмӕ рӕсугъд кӕрты. Ӕнцон кӕй нӕу ахӕм хорз уавӕртӕ саразын, уый дӕр цӕмӕй зоной. Афтӕ вӕййы мӕ мӕн дӕр нӕ бауадзынц кусын, сӕхӕдӕг алыхуызон дидинӕгӕй ӕндӕрӕй базарӕй ӕрбахӕссынц, ныссадзынц сӕ, скъахынц, зӕгъ, фӕтухӕн кӕнынц. Ӕмӕ гъе уый у алкӕйы алы адӕймагӕн дӕр йӕ хӕс. Кӕрт саив кӕныныл бакуыстой куыд хистӕртӕ, афтӕ кӕстӕртӕ дӕр. Сӕ къухӕй конд хуымӕтӕг ӕрмӕджытыл уайтагъддӕр цӕст ӕрхӕцы. Разы дӕн хистӕртӕй, ахӕм уавӕртӕ нын кӕй сарӕзтой, уымӕй. Алы ран цъӕх-цъӕхид зайӕгойтӕ, быронӕн дзы йӕ кой дӕр нӕй. Мӕ хӕлӕрттӕ искӕмӕ уазӕгуаты куы вӕййын, уӕд дзы пырх урнӕтӕ дӕр ма фендзынӕ, махмӕ уыдӕттӕн уӕвӕн нӕй. Сыхӕгтӕ ахӕм рӕсугъд ран кӕй цӕрынц, уымӕй тынг сӕрыстыр сты. Фӕнды сӕ, цӕмӕй иннӕ хӕдзӕртты цӕрджытӕ дӕр афтӕ базилой сӕ къонаты алфамблаймӕ. Дӕнцӕгӕн хӕссинаг сӕ рахонӕн ис. Гогаты Марат, Галина Григорян, Дедегкаты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ.